nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po alas 5:07. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang. Aldaw po nin Huwebes, ini ang Bareta alas 5. Dahil ko na. Mga tugang, maray na hapon, ini po ang Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta po sa lado nasyonal. Detalyes kan mga bareta. Nagdakol ang mga pamilya na nagugutom kan Disyembre 2024 kumpara sa Setyembre 2024. Sigon sa social weather stations, 25.9% kan mga pamilyang Pinoy ang nakamati nin gutom kan Disyembre 2024 gikan sa 22.9% kan Setyembre 2024. Gustong sabihon, sa kada 1,000 na pamilya, 259 digdi ang nagutom kan Disyembre. Sinabi kan SWS, ini na ang pinakadakol na nagugutom sa nasyon poon kan COVID-19 lockdown kan Setyembre 2020. Dagdag pa kan survey firm na 5 magkakasunod na quarter na nagdadakol ang mga nagugutom sa nasyon. Ang pigapod na annual hunger average para sa 2024 nasa 20.2% o halos doble kan annual hunger average kan 2023 na nasa 10.7%. Ang diit na sanaan lamang kan record high annual hunger average na nairistro kan 2020 na nasa 21.1%. Nagdakol ang nagugutom sa Luzon, mantang nagdiit man ang mga nagugutom sa Visayas. Sa Metro Manila, medyo nagdakol man ang nagugutom, mantang medyo nagdiit ang nagutom sa Mindanao. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mientras tanto, mga tugang, bareta sa lado lokal, nasa linya si Chief of Reporters, Chief Jimmy Nasalita. Chief Jimmy, maray na hapon. Okay man na approach kan mga pulis na nasa proseso niya checkpoint kunya na pagkahapon combined kan na mga ahentes kan LTO harani digdi sa DPWH 3rd Engineering District sa Barangay Paulog, Ligao City. Andi si GB nyo saro sa napapundo kung saan malibyano man an Manila kan mga pulis sa checkpoint kung saan party ini kan Comelec checkpoint kan PNP lisensya sin rehistro at pigahanap kan mga ini sa mga chopper kung saan pag napresentar man ang siring na mga rekisito abanti man tulos ang dalagan kana mga nag-aagi digdi sa checkpoint kung saan haros ayos man ang approach ka na mga otoridad
na nagkukondusir ki checkpoint digdi sa nasabing lugar. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jim. Mientras tanto, nasa linya si Al Armario. Sir Al, maray na hapon. Traffic na talaga ang nagiging problema man kan barangay Taisan. Pagarog kaning rasauro kaya pasado magalas 5 na nin hapon dahil kan volume ng mga bihikulo. Ini an Birming na notaran kada bisingkwando na pagarog kaning rush hour an volume kan mga bihikulo lalong nagadakol dahil kan mga pasiring sa southern part kan Legazpi vice versa pati naman ang mga haling Sorsogon asin pasiring man sa Sorsogon pati naman ang pasiring sa Daraga kaya ngunyan pinag-iisipan na kan mga lokal na opisyal na makakuanin budget sa paagi kan na DPWH na umabot ang aldaw na widening na mga tinampong ini dahil na talagang dahil na maiwasan ang padago sa paghibog kan volume nin mga bihikulo. Alarmario, DCGB. Salamat, Sir Al. Mientras tanto, mga tugang, duman kita sa Premier Distrito kan Albay. Nasa linya si Sir Jomar Bien. Sir Jomar, maray na hapon. Nagpuuna ang lokal na gobyerno kan Tabaco sa pagkonstruir kan sarong bagong waste disposal cell sa Saindang Sanitary Landfill and Eco Park sa Barangay Marirok. Inibilang preparasyon sa posibleng pagkapano kang enot na cell kan landfill na piglalao man na mangyari sa masunod na 2 taon huli sa padagos na pagdakol ka nakukolektang basura kada aldaw. Sinabi ni Tabaco City Environment and Natural Resources Officer Reynold Martires na nakakakolekta sindaning 15 hanggang 20 toneladang residual waste kada aldaw. Depende kung ordinaryong aldaw o may mga espesyal na okasyon o selebrasyon. Tangani na maipagpadagos ang epektibong pamamahala kan basura. Ang ikaduwang cell, pigigibo na ninda asing gagamiton pag napano na ang enot na compartment. Sinabi ni Martires na ang bagong cell posibleng mapakinabanganin sobra sa 10 taon kung ang komunidad magsunod sana sa tama na waste segregation practices. Sa iyang pagtawan ni doon ang importansya kan disiplina kan publiko para mapalawig ang serbisyo kan landfill. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Sir Jomar Bien. Mga tugang, padagos kan mga bareta sa lado nasyonal. Posibleng ma-extend din sa good 4 na bulan ang termino bilang hepe kan Philippine National Police o PNP ining si General Romel Francisco Marbil. Sigun ini kay DILG Secretary John Vic Rimulya. Sinabi ni Rimulya na makusog ang indikasyon na mapalawig pa ang termino ni Marbil na piglalaoman na maretiro sa Pebrero pag-abot kan sa iyang retirement age na 56 anyos. Alagad solamenteng si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang maanunsyo kung masalida nin bagong hepe kan PNP o tatawan in extension ang termino ni Marbil. Sigun pa ini kay Rimulya. Paliwanag pa kan sekretaryo kan DILG kan nakaaging taon pa nakapagpuon in preparasyon sa paaboto na midterm election asin kun masalida nin PNP chief tibaad maging ineffective sa naini sa eleksyon. Pero idinagdag pa ni Rimulya na ini sarong indikasyon sana asin solamenteng ang presidente pa man giraray an madesisyon kini. Sinabi pa ni Rimulya na sa iyang primerong tulong bulan bilang DILG secretary magayon ang naging pag-ibahan ni Marbil. Nagkapira sa mga posibleng magsalida kay Marbil bilang PNP chief, iyo si PNP Deputy Chief for Administration, Lieutenant General Jose Melencio Nartates o kaya si Acting PNP Deputy Chief for Operations, Lieutenant General Robert Rodriguez, asin PNP Chief Directorial Staff, Major General Edgar Alan Okubo. Mientras tanto, sa iba pang barata, nakatutok na ang kabilugan na 6,327 checkpoints sa manlain-lain na parte kan nasyon para bantayan ang implementasyon kan election gun ban. Sigun kay Department of Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Rimulya. Parte ini kan strategic measures para siguruhon na matanos asin ligtas ang 2025 national asin local elections sa Mayo 2025. Sinabi kay ni na poon kan ilatag ang mga checkpoints
may 86 na badil ang nakumpiskar kan PNP. Nasa 33 digdi ang nasabat sa manlain-lain na checkpoint, 10 sa buy-bust operation, 39 sa police response, asin 3 ang nakuha sa kusog kan aktibong search warrant. Enot nang sinabi ni DILG Secretary Remulla na may 34 election hotspots sa nasyon, kung saan 27 ang sabang sa Moro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM, 2 sa Eastern Visayas, asin 4 na lugar sa Luzon. Siniguro man kan sekretaryo sa publiko na madugang ang PNP nin mga police unit sa hotspot areas para masiguro ang katrangkiluhan asin integridad kan papaharaning 2025 midterm elections. Sinugo na ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil ang mga unit kaini na siguruhon na maisiserbi ang warrant of arrest kontra sa mga aktibong police na embwelto sa 990 kilos shabu raid kan 2022. Ini makalihis ang magpalawas nin orden ang Manila Regional Trial Court Branch 44 na dakopon ang 29 na pigrereklamong pulis dahil sa pagbayular sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sigun sa PNP Chief, wara nin kapatawadan ang ginibukan mga pulis dahil sa pigmantsahan ang sa indang pangaran ang sindigdidad. Pipahidali man ni Marbil sa Chief of Directorial Staff na si Police Major General Edgar Alan Ocubo ang pagbilog ng sarang task force na malapag sa mga pipadakop na mga pulis. Enot kini sinabi ni PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na all accounted na ang 20 sa mga pipadakop kung sa 5 ang nasa NCRPO, tig-4 sa Region 1, 2 Calabarzon, asin 2 sa Mimaropa, asin 0 sa Central Visayas, mantang 0 sa Civil Security Group, 2 sa Headquarters Support Services, asin 0 man sa Personnel Holding and Accounting Unit. Mientras tanto, sa katakod na bareta, nagsuko sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG si Police Major Michael Angelo Salmingo, saro sa 29 pulis na may warrant of arrest, katakod kan 6.7 billion pesos na kantidad nin illegal na droga na nasabat sa Manila kan taong 2022. Sigun sa impormasyon, alas 9 nin Banggi, Kasubanggi, kan voluntaryong nagsuko ining si Salmingo sa Regional Field Unit kan CIDG NCR. Bago kay ini, nakadesignar ini sa PNP Headquarters Support Service. Nahampang si Salmingo sa kasong pagbailar sa Section 92 kan Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang warrant inisyu kan RTC Branch 44 sa Manila na may inirekomendar na piyansa na 200,000 pesos. Presenting na sa kustudiya kan CIDG Regional Field Unit kan National Capital Region para sa dugang na dokumentasyon asin tamang disposisyon bago inidarahon sa iyang Court of Origin. Mientras tanto, sa iba pang mga barata, matapos ang pag-uranin pangapudan, hali sa man iba-ibang stakeholders na suspinderon ang primerong parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM, garudaipang plano ang Senado na ipasar bilang lay ang propuesto nagkapirang bulan bago ang eleksyon. Base sa records kan Senado, sagkod sa ngunyan, wala pang hearing na itinalaan para tukaron ang bill, mantang ang counterpart measure kini inaprobara na sa ikatulo asin pinal na pagbasa kan Kamara de Representantes. Ang sesyon kan duwang sanga kan Kongreso, sagkod Pebrero 8 na sana bago mag-break para tawanin dalan ang 2025 midterm election campaign period. Ang 19th Congress ma-reconvene sa Hunyo 2 sagkod Hunyo 13 asin pagkatapos ma-adjourn ini. Mientras tanto, tinangkas na po sa trabaho ang security guard
na nagkumpronta sa sarong aki na nagtitinda nin sampagita sa hampangan kan SM Mega Mall sa Mandaluyong City. Sa nagluwas na video, mahihiling na kinua asin rinaot kan security guard ang mga garland na paninda kan aki. Dahil sa pagkadismaya asin panghihinayang kan aki, rinapas kay ni sa gwardya ang natatadang mga burak. Alagad day ini pinalagpas kan security personnel asin sinipa kay ni ang aki sabay kan pagpapahali. Tulos man na nagpaluwas nin pahayag ang nasabi ng mall makaliis na maglakop ang video. Sarabi kan kumpanya, dahil na ninda aakuon sa maski arin man na mall na sakop ninda ang nasabi ng gwardya. Dahil na mo na pinangaranan ang gwardya, pati na ang aki mantang padagos ang investigasyon. Iimbestigara na kan PNP Supervisory Office for Security and Investigation Agencies o PNP SOSYA ang viral video manungod sa pagpapahali kan sarong security guard sa aking estudyanteng nagpapabakal ning sampagita sa hampangan kan sarong mall sa EDSA Mandaluyong City. Sigun kay Civil Service Group spokesperson Yudisan Gultiano, naghihiro na ang moto proprio investigation sa nasabing pangyayari. In kaso mapatunayan na nagkasala, posibleng tangkasan ng lisensya bilang security guard. Dahil man sa pangyayari, tinangkas na kan manihimiento kan SM Mega Mall ang nasabing security guard asinday na ini makakapag trabaho sa gabos na SM Group of Companies bilang CQ. Bako man ligtas ang security agency na pinagtatrabuhan ka nasabi ng security guard asin pag-aadalan man kan PNP SOSYA kung ano ang magiging pagbayolar kay ni. Mientras tanto, mga tugang, dai nagpaotob nin dugang na sweldo ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa Region 5 o Bicol kan 2024 dahil sa sunod-sunod na kalamidad kan ultimong quarter kan nakaliis na taon. Ini ang pahayag ni Department of Labor and Employment o DOLE Secretary Bienvenido Laguesma sa iyang year-end report dahil day tulos nakabangon ang mga negosyo asin hanap buhay sa nasabing rehiyon. Sinabi ni Laguesma, mismong ang mga kinatawan kan grupo kan obrero sa Region 5 ang nagsuwestyon sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board na day na mo na ipagpadagos ang hururon para sa dugang na sweldo asin halaton na makabangon ang mga negosyo sa Bicol Region. Sinabi kan opisyal na 14 rehiyon ang nakakompleto na implementar nin aumento sa sweldo sa aldawan na obrero. Sigun sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., kay puwan magkaigwanin review ang gabos na Regional Tripartite Wages and Productivity Board, 60 aldaw bago mapaso ang order o bago mag-abot ang anibersaryo kan pinakaultimong wage order para day magkaigwanin espasyo sa paglaog kan panibagong wage adjustment. Sinabi ni Laguesma na ini ang tututukan kan sa iyang ahensya bilang pagsunod sa tugon ni Presidente Marcos para sa mga obrero digdi sa tuyang nasyon. Mas pinakusog na kooperasyon asin suporta lalo na sa isyong panseguridad ang hinagad ni Japan Foreign Minister Iwaya Takeshi kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa Japan asin Pilipinas. Nagbisita si Takeshi sa palasyo asin nakipaghilingan kay Presidente Marcos Jr. bilang parte kan sa iyang aktibidad sa iyang official visit sa Pilipinas. Sa ginibong pagtiripon, sinabi ni Takeshi na ang Pilipinas iyo ang strategic partner kan Japan kung sa nagbinalyuhan nin ideya may kinaraman sa mga nangyayari sa kinaban dahil nagiging seryoso ang mga day pagkakasinabutan asin pagkabaranga. Sinimbagman kan Presidente ang kahagadan ni Takeshi kung sa giraray siniguro kay ni ang padagos na pagpapakusog sa koneksyon na pang-ekonomiya sa Japan para sa kauswagan asin ipagpadagos ang mga napaghuroronan sa nakaaging trilateral meeting nin the US President Joe Biden asin Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba. Kasabay kay ni inimbitara ni Takeshi ang Presidente para mag-atendir sa Osaka Kansai Expo asin piglalauman ang pag-atendir digdi ni Presidente Marcos Jr. asin iba pang mga Pilipino.
Mga tugang, iyan po ang detalyes kan mga barata ngunyan para sa aga. Mga barata pong maruluwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa radyo DZGB. Ini po ang barata alas 5. Si Nems Flora sa Technical Department. Sa IT si Jerome Martinez. Sa production si Sharamay Leron. Sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga barata. News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Balyaran, asin Angel Mustaza. Ako po ang sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Salamat po kan sa indong pag-antabay. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba?